ga to ga ma ga. Yaadin ga Annabi Muhammadu Rasulullah, a baaba se no i ga ne Abdullah, Abdullahi baaba se no i ga ne Abdul Muttalib, Abdul Muttalib baaba se no i ga ne Hashim, Hashim baaba se no i ga ne Abdul Manaf, Abdul Manaf baaba se no i ga ne Qusay. Iri ma ne Qusay wo, nga ga ti boro sintina kaŋ ga tuuri ku handu fo, za Annabi mana ka fa. Annabi ka iguwanta no, za Annabi mana ka, wala itaacanta no i ga ne. Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdul Manaf, Qusay, iguwanta no. Za Annabi mana ka no a ga tuuri ku handu fo Muzdalifa. Hana kaŋ hane borey ga fun Arfa almaari, a ma danji daŋ a ga, ga diyandi. Boro kulu kaŋ ga fun Arfa ma si du ga daray. Bora ma danjo fonnay ga ka Muzdalifa. Albora wo no n'a sintin. Allahu akbar. Yaadin ga ni di, boro hanno wo, nga no ga du boro hanno. Wallahi, boro izey ga ni hã alhaku, da ni koy ɲa zagar-zagar fo hiiji ga kande i se ga duw'ey, ɲa yaama din ga. Wallahi, alhaku no kaŋ boro izey ga boro hã, ma koy ceeci i se ɲa hanno, ɲa hanno, ɲa lalabante, ɲa kaŋ si zay ga harram daŋ g'i ŋwaayandi. Ɲa kaŋ si harram sambu g'i ŋwaayandi. Ɲa kaŋ ga halal haŋandi i boŋ. Ɲa kaŋ ga halal ŋwaari ŋwa i boŋ. Ɲa kaŋ ga sujudu nd'ey. Ɲa kaŋ ga ibaada nd'ey. Ɲa kaŋ ga zikiri nd'ey. Ɲa kaŋ ga meehaw nd'ey. Ɲa kaŋ ga zikiri, ga Irkoy salaatu da Annabi ga i go gunda ra. Ɲa hanna wo, boro m'a ceeci ni izey se, alhaku no kaŋ ni izey ga ni hã. Da ni koy ɲa yaama ceeci ni izey se, ni izey ga ni hã alhaku, ni mana toonandi. Annabi Muhammadu Rasulullah, a wane kaayo kaŋ se i ga ne Qusay, baaba se no i ga ne Kilab. Kilab baaba se no i ga ne Murra. Murra baaba se no i ga ne Kaab. Kaab baaba se no i ga ne Luwayyu. Luwayyu baaba se no i ga ne Galib. Galib baaba se no i ga ne Haris. Haris baaba se no i ga ne Fiir. Fiir ga no Kuraysancey fatta. Fiir baaba se no i ga ne Malik. Malik baaba se no i ga ne Nazaru. Nazaru baaba se no i ga ne Kinana. Kinana baaba se no i ga ne Kuzayma. Kuzayma baaba se no i ga ne Mudarka. Mudarka baaba se no i ga ne Ilyas. Ilyas baaba se no i ga ne Mudar. Mudar baaba se no i ga ne Nazar. Nazar baaba se no i ga ne Mad. Mad baaba se no i ga ne Adnan. Adnan baaba se no i ga ne Adda. Adda baaba se no i ga ne Adadu. Adadu baaba se no i ga ne Hamisaw. Hamisaw baaba se no i ga ne Salman. Salman baaba se no i ga ne Bintun. Bintun baaba se no i ga ne Himlun. Himlu baaba se no i ga ne Kidar. Kidar baaba se no i ga ne Ismail. Ismail baaba se no i ga ne Ibrahim. Ibrahim baaba se no i ga ne Azar. Azar baaba se no i ga ne Nahur. Nahur baaba se no i ga ne Sharik. Sharik baaba se no i ga ne Argu. Argu baaba se no i ga ne Falik. Falik baaba se no i ga ne Abir. Abir baaba se no i ga ne Salik. Salik baaba se no i ga ne Arfaksadu. Arfaksadu baaba se no i ga ne Sam. Sam baaba se no i ga ne Nuhu. Nuhu baaba se no i ga ne Lamaka. Lamaka baaba se no i ga ne Matusalaka. Matusalaka baaba se no i ga ne Akunuka kaŋ ti Annabi Idrisa. Annabi Idris baaba se no i ga ne Yaridu. Yaridu baaba se no i ga ne Mihlayil. Mihlayil baaba se no i ga ne Kinanu. Kinanu baaba se no i ga ne Anusu. Anusu baaba se no i ga ne Sisu. Sisu baaba se no i ga ne Adam. Irkoy na Adama taka ga cabe iri se kaŋ nga wo koy no, nga gonda gaabi, nga wo mongante no, nga ga te haŋ kaŋ ga ba, nga no ga tubu, nga no ga cindi, hina si kala Irkoy, gaabi si kala Irkoy, nga no ga no, nga no ga ganji. Da a na ni no boro fo si a ta, da a na ni ganji boro fo si ni no. A ga ba nga ma nga koytara cabe iri se, a ne nga ga ba nga ma te Adam, te Adam kaŋ baaba si, ɲa si. A na Adam kaŋ ti iri kaayo taka laabo ga, a te Adam, a te Adam. A fatta ɲa si, baaba si, a te annabi Adam. Iri ne subhanahu, Irkoy hanan kaŋ taka boro kaŋ ɲa si, baaba si. Irkoy ne ay ga cabe araŋ se kaŋ ay ga hin ga taka boro kaŋ gonda baaba, sinda ɲa. Adama go ga jirbi, a ka Adam biriyo ga, a na Hawwawu taka, a ne ay cabe araŋ se koyne, ay ga hin ga taka boro kaŋ gonda baaba, ɲa si no. Iri ne subhanahu, Irkoy hanan, a ne ay ga cabe araŋ se koyne kaŋ ay ga boro taka kaŋ gonda ɲa, baaba si no. Annabi Isa taka Maryama ga, baaba si no. Waato ga ne a ne, ay ga taka araŋ se boro kaŋ gonda ɲa nda baaba, nga ga ti iri kaŋ go ga parkatakay wo. Irkoy sinda hina? A gonda hina, zama a cabe iri se kaŋ a na boro te kaŋ sinda ɲa nda baaba. A na boro te kaŋ gonda baaba, ɲa si no. A na boro te kaŋ gonda ɲa, baaba si no. A ye ga boro yaŋ te kaŋ gonda ɲa nda baaba. Ifo no iri ga ba wo-ne banda? Hay kulu si kala iri ma gana hinne. Hay kulu si kala iri ma gana hinne. May no bisa nduɲɲa manda me? Annabi Muhammadun. May no ga dake a ga darza do haray kaŋ bisa boro kulu kaŋ cindi Annabi Muhammadu banda? Annabi Ibrahima. Bora kaŋ ga dake Annabi Musa ga, ga ti Annabi Nuhu. Bora kaŋ ga dake Annabi Nuhu ga, nga no ga ti Annabi Isa. Borey